photos, c'est la suite de la vidéo. C'est juste pour vous dire que là, c'est du vrai scotch. J'ai accroché là et là. Non, là, il n'a pas accroché du scotch. Là. Ça court, regardez, le spermatozoïde, il rentre dans les ovules. Non, franchement, c'est un dégueulasse. Regarde. Regarde. Écoutez-moi ça! Écoutez-moi ça! On dirait le moteur d'une Ferrari, frère. Ah, je vous dis, c'est le moteur d'une Ferrari. Ah, vous faites ça dans votre BMX, ça fait trop de bruit. Franchement, ça fait trop de bruit. C'est pas du fake, hein. Je vous dis, c'est pas du fake, hein, regarde. Voilà, j'espère que cette vidéo vous aura plu. N'hésite pas à t'abonner, surtout n'hésite pas. Abonnez-vous. Demain, c'est mon ami. Donnez-moi des petits gâteaux d'anniversaire en smiley, voilà et tout. On se retrouve pour une nouvelle vidéo. Peut-être que je vais faire une vidéo pour mon ami. Salut tout le monde!